بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ӏакъидатул муслим, бусулба даг Ӏакъидатах лаьцна жайна ду-кх вайн, ма хаъара, вай хьадахьаш долу. ТӀаккха Дарул Ифта ал-Ӏам, Иорданехь йолуш йолчу муфтиято арахецна чӀогӀа беркате жайна ду. Тахана вай дуьйцун деррига, Дала мукъалахь, Дела реза хила хӀара жайна язйинарш, Дала Ӏалаш бойла уьш, беркате баккхийра Ӏеламнах бу. Вай хьалхарчу дарсехь муташабихӀаташ долуш долу аяташ, хьадисаш. Ахь цуьнан буквальный смысл хьаэцчи, Делан сифатех хоттаделла хила долуш долу цхьадолу аяташ, цхьадолу хьадисаш, ахь буквальном смысле хьа ма эцнехьа, захир гуш долуш долу цуьнан маьӀна даьккхичи, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву аьлла, тара долуьйтуш долуш долу маьӀнаш дарий захиран деш. Цу хьокъехь ахьлу сунна вал джамаӀа коьрта главный шиъ некъ бу элира вай. تفويض المعنى إلى الله سبحانه وتعالى مع نفي التشبيه والتجسيم. АллахӀ Дела цхьанний хӀуманех тера вац, цуьнах тера цхьа а хӀума дац аьлла дог тешийначул тӀаьхьа, оцу аяташкахь, оцу хьадисашкахь Делан сифатех хьокъехь долу. Уьш вай къобалдо, вай царах теша а тешна, тӀаккха АллахӀ Далла церан маьӀна дика хаьа, церан маьӀна хиларца вай тешаш ду. МаьӀна АллахӀ Деле дуьллу вай, Далла дика хаьа аьлла, и некъ ахьлу тафвид некъ бу элира вай. Важа ахьлу таъвил, то же самое вукхара санна, первый шаг, тӀаккха танзихӀ дина, АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву, цхьаннех тера вац, цуьнах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха оцу аят чохь долуш долу, оцу хьадис чохь долуш долу маьӀнаш тхуна хаа а хаьа, и маьӀнаш билгал доху цара. АллахӀ сийлаллица там болчу кепара, шариӀат бакъонца, Ӏарб матта бакъонца, хьекъал хьукманца а догӀуш долуш. Иштта шайн по правилам таъвил дора цара. Таъвил бохуш деррига: صرف اللفظ عن ظاهر المعنى الراجح إلى المعنى المرجوح بدليل. Таъвил бохучун маьӀна: лафза захир долуш долчу маьӀнера, ахь дӀа ма аьллинехь, раджихьан сразу Ӏарб маттахь первоначально ваьхьадина хила долуш долу маьӀна дуй, хьан лере хьан хезаш дерг дац. Иза дӀа а тоттий, маржухь долуш долу маьӀна хьалоцу ахьа, далил бахьана долуш, тӀаккха кхузахь и раджихь хуьлу, тоьлуш долуш долу маьӀна хуьлу иза. И ду таъвил бохуш долчун маьӀна. ТӀаккха тахана вай дуьйцун деррига, тӀаккха оцу ахьлу сунна вал джамаӀа юкъехь цхьа кхолагӀа некъ бу олий далош, мусбиташ бу уьш, сифаташ совцош берш бу уьш. Сифаташ совцо ахьлу сунна вал джамаӀа сар ма бу. Исбат бохуш долу термин ю, лелаш хила йолуш йолу. Исбат. АллахӀ Дела сифат сацдар хьокъехь ду иза. Я оцу сифаташкахь долуш долу маьӀна къобалдина, и ду аьлла ахь дог тешийна сацдар маьӀнангахь ду иза. И дуьйцур ду вай. معنى مصطلح الإثبات الوارد في بعض كتب الاعتقاد. Исбат бохуш йолу термин ю, хӀума сацдар боху маьӀна ду-кх иза. أثبت يثبت إثباتا. ТӀаккха цхьадолчу иӀтикъад, Ӏакъидат Ӏилман жайнашкахь деана хила долуш долу и дош дуй иза. И исбат бохуш долу сифат сацдар боху маьӀнангахь ду, я сифат чохь долуш долу маьӀна дуй? И сацдар боху маьӀнангахь ду иза аьлла, и кегор ду хӀокхо. И мушаббихаш, муджассимаша, АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш хила йолуш йолу тоби, цара и дош использовать деш, нехан корта а хьовзош, харц цара доккхуш хила долуш долу маьӀна дуьйцур ду. وأما مصطلح الإثبات, ал-исбат бохуш йолу термин, الذي جاء في بعض الكتب الشرعية, шариӀат цхьадолу жайнашкахь еана йолу термин. فإن قصد به, нагахь сан цунах лууш дерг делахь, إثبات النص, насс, и текст, Къуръан аят далахь, хьадис далахь, и сацаяр, и ду аьлла къобалдар, فهو لا ينافي, и маьӀна إثبات النص маьӀнангахь и делахьа, فهو لا ينافي التفويض أو التأويل. Тафвид некъанна вай бийцина бош болу маьӀна Деле диллар. Я таъвил некъанна дуьхьал дац и, я маьӀна билгалдаккхар. И ши некъ бара-кх вай бийцина болуш болу. ХӀунда? لأن النص, и насс, Делан сифаташ дуьйцуш хила долуш долу насс, аят далахь, хьадис далахь, текст, ثابت, сецна ма ю и насс, аят, хьадис, على الطريقتين, тафвидан, таъвилан, цу шинне некъа тӀехь насс сабит ю. وإن قصد به إثبات المعنى, нагахь санна, хӀан, исбатах маьӀна къобалдина и сацадар боху маьӀнангахь далахь, и утвердить дар боху маьӀнангахь далахь, فهو لا ينافي التأويل أو التفويض أيضا. Иштта то же самое, кхузахь тафвид некъана, таъвил некъана противоречить деш дац иза. فالمفوض, тафвид деш верг, маьӀна Деле дуьллуш верг, والمؤول, маьӀна доккхуш верг, كل منهما, цу шиннех хӀора а, каждый из них, يثبت معنى, маьӀна къобалдеш ма ву и шиъ. МаьӀна ду аьлла оцу сифаташкахь утверждать деш ма ву шиъ. لكن المفوض, делахь муфаввид вуй, цо хӀун до? لا يعلمه, цо шен маьӀна ца хаьа олу цо. ولا يخوض فيه, маьӀна хьадаккха а ца гӀерта. Оцу сифаташкахь деана долу, оцу аяташкахь, хьадисашкахь деана долу. والمؤول, таъвил деш верг вуй, يعلمه, цунна и маьӀна хаьа. ويشرحه, цуьнан шархь до цо, объяснить до цо. ويبين القول فيه, цу хьокъехь долуш долу Ӏеламнехан дош хӀума билгалдоккху цо, маьӀна до цо. بحسب اللغة, Ӏарб матте хьаьжжина, وأساليبها, оцу Ӏарб маттахь долуш долу некъашка хьаьжжина, والقرائن والأدلة الشرعية, шариӀат далилаш, доводаш, признакаш, цаьрца царна там болчу кепара таъвил до цо, маьӀна до цо. Не выходя из рамки шариата, не выходя из рамки арабского языка, не выходя из рамки доводов, рациональные и шариатские. Просто так, хӀан, суна иштта лара аьлла, таъвил деш ма дац цара. Къуръанаца, суннатаца, хьекъал некъаца, Ӏарб маттаца догӀуш хила дезаш ду и цо доккхуш хила долуш долу маьӀна, таъвил. ويجب التنبه إلى أن بعض المشبهة يستعمل لفظ الإثبات. Цхьаболу мушаббихаш, АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш хила йолуш йолу, من أدعياء السلفية, современные псевдосалафиты, в скобках ваххабиты, тӀаккха царах цхьаболчара боху мушаббихаша, баъд аьлла ма кхо гӀиллакх лаьцна аьлла иза, дукхах болчара ала йиш йолуш хӀума ду иза, исбат бохуш долу установление, утверждение, исбат, и хӀума сацадар бохуш хила долуш долу и дош, цара муьлхачу кепара использовать деш ду аьлла само еза боху. ويريد به تشبيه الله تعالى بخلقه. نحن نثبت النص, оха насс сацош ю, аят далахь, хьадис далахь, Делан сифатийн хьокъехь деана долу. ТӀаккха цара цунах лууш тӀе хуьлу хаьа боху, и АллахӀ Дела шен кхолламах тарвар хуьлу хьуна боху. فيقول في لفظ يد бохуш долу лафзехь олу цара, масала, яд бохуш долу, Ӏарб маттахь масийтта маьӀненгахь ваӀдина ду, первоначально шен коьрта хьакъикъи маьӀненгахь, меже маьӀненгахь, рука боху маьӀна хуьлу кхин. Цара олу боху тӀаккха, масала, ядун Къуръан чохь деана, масала, хьадисехь деана, نثبتها كما وردت. И лафз яд хьан ма-дарра Къуръан чохь, хьадисехь сацадо вай, иштта хилар къобалдо вай иза, олу и дош олу цара. Но что подразумевается под этим словом? Цара и аьлча. وقد يتصور في نفسه معنى التجسيم والتشبيه والأعضاء والجوارح. Цо яд бохуш долу дош, иза сацадо вай иза, ша хьан ма-дарра и къобалдо вай, но цуьнан коьртачохь хӀун хуьлу? Ташбихь, таджсим хуьлу-кх. ТӀаккха куьг ду иза, но адамийн куьйгах тера куьг дац иза. Куьггам ду иза. ТӀаккха куьг аьлча пхиъ пӀелг болуш ма хуьлий куьг. И маьӀнаш дуй, дагахь долуш олу цо иза боху. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا, АллахӀ Дела цӀена ву дукха, лекха ву дукха, сийлахь ву цара бохуш долчу дашах. والحقيقة, бакъдерг, أن هذه الألفاظ, и дешнаш, المتشابهة, шаьш хила долу, муташабихӀ олура, элира кхой царах, лафз яд. ТӀаккха муташабихӀ бохуш дерг, АллахӀ Делан сифатах я, АллахӀ Делан сифат хьокъехь деана дош долу дош, адамийн сифатех тарлуш, захиран ахь дӀадешчи, иштта маьӀненгахь ду, мухӀим дош долу хьуна тар долуьйтуш. На самом деле дац и иштта. Ну, буквально ахь захир маьӀна, хьакъикъи маьӀна ма даьккхинехь, и АллахӀ Делан сифат хьокъехь деана хила дош долу и лафз, и дош, адамийн сифатех хьуна и тера ву моттуьйту-кх цо, и АллахӀ. На самом деле, и иштта доццушехь. ХӀунда мотт долуьйту цо? И Ӏарб мотт кхоргалла ца хуу дела, ТӀаккха Ӏеламнахера, ахӀлу сунна вал джамаӀа бух болчу Ӏеламнахера Ӏилма хьа ца оьцу дела, Ӏакъидатта шен усулашкахь довза ма-деззара ца девзина дела, и ташвишаташ хуьлу тӀаккха. والحقيقة, боху цо, أن هذه الألفاظ المتشابهة, и ядун бохуш долу дош санна, истава бохуш долу дош санна, кхин дуккха дешнаш муташабихӀатех ша хила долу, جاءت في سياق معين, цхьа определённый контекстехь, определённый маьӀнангахьа, определённый жумла тӀехь, предложенехь шен чулацам болуш общий, и ерриге предложени, и полностью чулацам буй, цуьнан хиъчий бен ма оцу лафзийн маьӀна хуур доцуш, саца определённый шен контекстехь деана дешнаш ду уьш боху. سواء أكانت نصوصا القرآن الكريم أو حديث النبوي الشريف, я Къуръан чохь даьхкина хуьлийла и дешнаш, я пайхамар сийлахь долу суннатехь даьхкина хуьлийла уьш. فإذا تأمل المسلم, бусулба стаг ойла йича, تلك النصوص, оцу аятий, оцу хьадисий, оцу текстий бусулба стаг ойла йича, في سياقها ومغزاها وما تشير إليه, шен полностью предложенехь, контекстехь, шен чулацамехь, цо ишар деш долчу хӀумангахь, и дерриге совокупно и ойла йина цо хӀума дича, لم يخطر بباله معنى التشبيه والتجسيم. Цуьнан коьрта догӀур ма дацара хьуна боху, лафзу яд бохуш долу лафз хуьлийла иза, истава бохуш долу лафз хуьлийла, царах тера долу кхинаш хуьлийла уьш, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву аьлла, и маьӀна цу дагадогӀур дацара хьуна тӀаккха боху. فالمراد лууш дерг من قوله تعالى, АллахӀ Делан дашах, بسم الله الرحمن الرحيم, واصبر لحكم ربك. Делан хьукманна хьо собаре хилалахь. فإنك, хьо бакъ АллахӀ Дала боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, بأعيننا. ХӀа? أعين бохуш дерг множественное число ду. أعين. Хьенан множественное число ду? Жамъ. Ӏайн бохуш дерг ду. Ӏайн бохуш дерг лафз хьалаца ахь, цуьнан бӀаьрг боху маьӀна дала а тарло. Цуьнан Ӏайн аьлчи, цуьнан шовда боху маьӀнангахь дала а тарло. Ӏайн аьлча цуьнан, тӀаккха, разведчик боху маьӀнангахь дала а тарло. Но бӀаьрг ма аьллине, Ӏайн ма аьллине, вай сразу хьакхийча дерг хӀун ду? Меже ю-кх, бӀаьрг бу-кх буй. ТӀаккха и захиран долуш долу маьӀна, ахь цхьа дош хьа а лаьцна, хьо цунах кхета волавелча, целое предложение, и контекст полностью хьо ца кхетахь, къагал маьӀна доккхур ду. Ну, чулацаме ойла а йина, Далла оцу аяташкахь лиънарг хӀун ду хьаьжна ахь ойла а йина, тӀаккха хьуна нийса маьӀна бен дагадогӀур дац. واصبر لحكم ربك, Делан хьукман собаре хила хьо, فإنك, хьо, بأعيننا. Захиран тӀехула маьӀна даьккхича муха хир ду иза? Хьо тхан бӀаьргашца ву. ТӀаккха Дала шен бӀаьргаш бу боху. Хьо шен бӀаьргашца ву цхьаьна. Шен бӀаьргашца цхьаьна ву хьо боху. Захиран, просто цхьа дош хьалаьцна маьӀна даьккхича. Ахь. وسبح بحمد ربك حين تقوم. ТӀаккха АллахӀ Далла хастам барца тасбихь де ахь. ХӀинца хӀокхо хӀун боху? Ибн Касиро цуьнан муха даьккхина маьӀна: فإنك بمرأى منا وتحت كلاءتنا. Тхуна хьо гуш ву? وتحت كلاءتنا, хьо тхан Ӏунналле кӀелахь ву. Масала, адамо ша Ӏунал дечу заманчу, тергачу заманчохь шен ши бӀаьргаца хьажа хьош терго ма ю цо, ей? Ши бӀаьрг хьажаран результат хӀун ю, хӀун Ӏалашо йолуш? Терго ян, дола дан, Ӏунал дан. И ма ю результат. ТӀаккха первоначальный маьӀна АллахӀ Делан хьокъехь мустахьил далахь, абсурд далахь, мегаш дацахь, конечный результативный маьӀна ду, и ду даккха дезаш дерг. И ду кхузахь дерг Ӏунал боху маьӀнангахь ду. Дола дар боху маьӀнангахь ду. فإنك, хьо, بأعيننا аьлчи, хьо тхан Ӏунналле, тхуна хьо гуш ву хьуна, хьо шена гуш ву хьуна АллахӀ Дала, хьо собаре хилалахь, хьайн Делан хьукманна хьо ша Ӏалашвеш ву хьуна, хьо шен Ӏунналле кӀелахь ву боху маьӀна ду цуьнан. فالمراد, лууш дерг, حفظ الله للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم, сийлахь волчу шен пайхамар АллахӀ Дала Ӏалашвар боху маьӀнангахь ду, بأعيننا аьлчи, حفظ الله маьӀнангахь ду. Кхин хӀун ду цунна лууш дерг? وتثبيت فؤاده, элчан дог чӀагӀдар, сацадар ду, لشدة ما يلاقيه, тӀаккха оцу керстанахера, من عناد الكفار, керстанахера халонах шен кхочуш хила долуш долу чӀогӀа хӀума бахьана долуш. Дог чӀагӀдеш цунна дуьхьал латта. وجحودهم, тӀаккха цара еш хила йолуш йолу инкарлонаш дуьхьал латта. وعنادهم, тӀаккха бакъонан упрямство, упрямство ю церан хила йолуш йолу, бакъо шайна йовш лаьттачехь, бакъо къобал ца еш, харцонна тӀехь совцар, и пайхамарна чӀогӀа новкъа догӀуш хилла, и хала хилла цунна, и цуьнга ла атта хилийта, Дала боху цуьнга: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. فإذا فهمنا سياق هذا النص, оцу тексте цуьнан чулацам вайна кхетчи, فهمنا المراد, цуьнан лаам, цуьнан лууш дерг хаьа вайна тӀаккха. من قوله تعالى, АллахӀ Делан дашах: «فإنك بأعيننا». Хьо тхан аӀюнашца ву боху маьӀна дац цуьнан. Хьо тӀаккха тхан Ӏуналлица ву боху маьӀна ду. ولم يخطر بذهن أحد, цхьанне коьрта дага а догӀур ма дац, أن الآية الكريمة, и сийлахь аят хилар, تثبت, сацош, أعينا لله تعالى, АллахӀ Делан бӀаьргаш ду боху аьлла, цхьа а кхетар вац хьуна тӀаккха боху. وأن هذه الأعين محل ومكان لمحمد صلى الله عليه وسلم. И тӀаккха, и вай Делан бӀаьргаш ду аьлчи, и бӀаьргаш, церан меттиг хӀун ю? Вай пайхамар ву-кх тӀаккха, прямой маьӀна хьан ма даьккхина, فإنك, хьо, بأعين, тхан бӀаьргашций цхьаьна ву хьо. Типа АллахӀ Делан бӀаьргаш ду, хьо бӀаьргашций цхьаьна ву аьлла даккха деза кху захиран, буквально маьӀна хьан доккхуш. Иштта хила йиш йоций? Бусалба стагана хаьа иза. بل نجد, и хьалха вайн карадо, أن المسلم السوي العقل. بل نجد أن المسلم السوي. Вайна караво السوي العقل المستقيم التفكير. Нийса хьекъал долуш, нийса ойла еш волуш бусалба стаг караво вайна, يستقبح هذا المعنى ويستبعده. И маьӀна ирча лоруш, и маьӀна гена хеташ, Делан хьокъехь. Делан бӀаьргаш бу бохург, пайхамар Делан бӀаьргашций цхьаьна ву бохург, и маьӀна Делан хьокъехь ирча маьӀна ду иза. Хьекъал нийса долуш волчу, ойла нийса еш волчу бусалба стага доккхур долуш маьӀна дац иза. وأما ما ورد عن بعض الأئمة المتقدمين боху, хьалха дӀабахана хилла болуш болу цхьаболчу имамашкара деанарг дарий боху цо: أمروها كما جاءت. ТӀаккха تفسيرها، قراءتها، أمروها كما جاءت. Иштта и аяташ муташабихӀатех долу, уьш деача хӀун олуш хилла цара? Шаьш ма-дарре деша а дешаш тӀехдовла олуш хилла цара. Церан тафсир дешар ду хьо. Ӏарб маттера Ӏарб матте даккха, Ӏарб маттера Ӏажми матте даккха, цара бакъо луш ца хилла цуьнан маьӀна, Деле дӀадуьллуш хилла цара. فهو قول صحيح, нийса дош ду иза. ولا إشكال فيه, цхьа проблема яц цу чохь. ومعناه, цуьнан маьӀна, أمروها كما جاءت бохучунна, أن نترك الخوض في تفسير معنى هذه النصوص المتشابهة. МуташабихӀаташ долуш долу аяташ, хьадисаш, цуьнан маьӀна кего гӀерташ чу ца довлар, маьӀна хьадаха гӀерташ къа ца хьегар, тӀаккха маьӀна Делехь дитар. وهو مذهب التفويض الذي أشرنا إليه سابقا. ХӀинца хьалхо вай шега ишар дина долуш долу тафвид мазхаб ду иза, маьӀна Деле диллар, маьӀна ца даккхар. АллахӀ Дела цхьанна хӀуманах тера вац аьлла. لكن هذا يكون مع كمال التنزيه ونفي التشبيه كما بيناه. Но и муха хуьлу боху и тафвид кхузахь? Ша хьан ма-дарре дӀадеша аьлча, просто цуьнан цхьа луънарг дац, цунна бо просто дӀа а деша, и Ӏадит боху, хӀан-хӀа. مع كمال التنزيه. Кхоччуш полноценно танзихӀ дан деза. Ӏакъидату танзихӀ тӀехь хила веза. АллахӀ Дела цхьанна хӀуманах тера вац, цхьа хӀума цуьнах тера дац аьлла, шен кхолламах тера вац и, меженаш йолуш вац и, меженах вовшахтоьхна вац и, вовшахтоьхначу цхьа кхин чу кхоьллина хир вара и. Цуьнах тера и кхоьллинарг волуш волу Дела иза и иштта хилча, иза а цхьамма кхин чу тӀаккха вовшахвитина хир везаш вара. Мураккаб долуш долу хӀума, аджзаъшех, дакъошха, меженашха вовшахтоьхна хила долуш долу хӀума, и ша-ша вовшах кхеташ доцу хьекъал наха цхьамма кхин чу вовшахтоьхна хила дезаш дуй. ТӀаккха важа Дела цхьамма вовшахтоьхур вара, тӀаккха важа Дела цхьамма вовшахтоьхур вара, тӀаккха важа Дела вовшахтоьхур вара. И в прошлое время без конца дӀагӀур дара, и тасалсулехь, тасалсулехь. Иза бред ду аьлла, хьекъал хьукманца, и абсурд ду аьлла, и мустахьил ду аьлла. Ша хиларехь, ша кхачаме волуш, ша воцуш цкъа а зама хилла а йоцуш, зама а, меттиг ша кхоьллина а йолуш, ша цхьанна хӀумане хьашт воцуш, кхуллуш верг ша волуш, тӀаккха массо а хӀума шега хьашт долуш волуш волу Дела вуй. Иза мураккаб, муджазза, тӀаккха джисма хила йиш йолуш вац АллахӀ Дела. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونفي التشبيه дӀадаккха деза полностью АллахӀ Дела шен кхолламах мискъала зарратал даже тера ву бохуш долу хила йиш, цхьа жимма тера ву, в общем, тера вац бохуш долу маьӀна ваххабисташ санна даккха йиш йолуш дац вай. Цара хӀун олу? Масала, вай дийцина долу лафз яд дарий, куьг боху маьӀнига. Адамийн санна куьг ду ца боху вай и. ТӀаккха телесный образ юй цуьнан аьлча, Хьан вала хӀинца хьакъикъи маьӀна доккхий ахь цунна, буквальный маьӀна доккхий ахь цунна, хӀун ду цунна буквальный маьӀна? Яди, буквальный маьӀна хӀун ду? Рукъя боху ду, меже ю-кх иза. А меже хьалаьцчи, масийтта декъахь яц цара? ХӀан, вайна ца хаьа. Иштта яций. Хаа дера, дурак хьо ма яра йолу. Иштта яц али. Мискъала зарратал халикъний, махлукъаний юкъахь таро еш хӀума дац ала. И халикъ ву, и кхуллуш верг ву, кхоьллинарг ву. Вай махлукъаташ ду. Махлукъаташ юкъахь йолуш йолу система не подобает он Аллаху джалла джалалуху. Кхетий вай? Кама байяннаху, вай иштта хьалха и билгалдаре терра. Аллаху халикъу афӀалин нас, хӀинца ахьлу сунна вал джамаӀа, ал-ашаӀира вал матуридия, вай чӀогӀа тавхьид чохь, вай Ӏакъидат чӀогӀа хилар билгало йолуш, тема тӀе йохуш. Аллаху халикъу афӀалин нас, Аллах адамийн белхаш кхуллуш верг ву боху. Вай лелош дерг бахьанаш бен дац, лаам белла вайн Дала, я дика, я вон харж. Харжам белла вайн Дала. Цу тӀехь аьтто бина вай Дала. Вайнахь диканиг харжа, вайнахь вониг харжа. И дика деш Аллах Дела гӀо деш вайна, и вон деш Аллах Дела гӀо деш вайна, вай беш хир болуш болу дика белхаш, вон белхаш кхуллуш верг Аллах ву, гӀиллакхана, иштта Аллах дина и вон олий, и ца олу-кх вай гӀиллакхана. Ма диканиг дина олу-кх вай. Дика, вон ша дерриг Аллах Делера дуй вай дог тешийна долуш я. И дуьйцур ду вай. Ал-иману биллахи таӀала, Аллах Делаца ийман диллар. Ва вахданиятуху, Аллах Дела цхьаъ вар. Якътади, цо важиб деш дерг хӀун ду? То, что требует от нас иман в Аллаха. Ал-иман биллахи таӀала ва вахданиятихи. И Аллах Делаца ийман диллар, ва вахданиятихи, и цуьнан цхьаъ хиларе ийман дилларо вайга требовать деш дерг хӀун ду? Ан наӀтакъида, вай дог тешар ду-кх. Анна Аллаха таӀала, и Аллах Дела хиларца, хӀувал халикъу, кхуллуш верг и ву, ликулли шайъин фил кавни, хӀокху кавнехь, хӀокху шен Ӏаламехь массо а хӀума кхуллуш верг Аллах ву. Далил хӀун ду вай? Къала Аллаху таӀала, Аллах Дала боху: «Аллаху халикъу кулли шайъ». Шайъ, массо а хӀума кхуллуш верг Аллах ву. И боху Дала. Шайъ хӀун ду вай? Это самая неопределённая вещь. Анкарун накирати. Нахьву Ӏилмангахь билгалдаьккхина долу дош ду иза. Шайъун аьлча, любой жима хӀума цу юкъа йоьдуш ю. Самая маленькая неопределённая вещь ду хьуна, накират дерг ду иза. Ва хӀува Ӏала кулли шайъин вакил. И Аллах Дела массо а хӀуманна тӀехӀоьттина ву-кх иза. Фа хӀува субхьанаху халикъу шаджар, Аллах Дела дитт кхоьллинарг ву, вал хьаджар, тӀулг кхоьллинарг ву, вал инсан, адам кхоьллинарг ву, кама аннаху субхьанаху, и хилар терра, хӀувал халикъу, ша кхуллуш верг, ли афӀалин наси, нехан белхаш, ва хьаракатихим, церан движенеш, уьш меттах бовлар, ва тасарруфатихим, цара деш долу массо а хӀуманаш, мин хайрин, дика делахь, ав шаррин, вон делахь. Адамийн движени, адамо деш долу массо а хӀума кхуллуш верг Аллах ву. Далил хӀун ду вай? Къуръан ду-кх. Дала хӀун боху? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Валлаху халакъакум. Аллаха шу кхоьллина, ва ма таӀмалун. Аша еш йолу Ӏамал Аллах Дала кхоьллина боху. Вай афӀалаш, вай акъвалаш, вай тахьаррукаташ, вай движенеш, вай дешнаш, вай беш хир болуш болу белхаш, берриге кхуллуш верг Аллах ву. ТӀаккха и кхуллуш верг Аллах хилчи, дика, вон ма долу адамера. ТӀаккха дикачунна дуьхьал мела хӀунда ло те, вочунна дуьхьал Ӏазап хӀунда до те, аьлла хаттар кхоллур ма ду. Цунна жоп ло: «Ва къад ясъалу саилун», хоттучо хоттур ду боху, хаттар ло. «Иза кана Аллаху халикъан афӀала Ӏибади», Аллах Дела хилча шен лай белхаш кхуллуш верг. «Фама ллази юхьасабу Ӏалайхил Ӏабду явмал къиямати», къематдийнахь Ӏазап хир ду, къематдийнахь мела хир бу бохуш дуьйцуш Ӏаш ма ду. ТӀаккха Делан лай къематдийнахь хӀун бахьана долуш цуьнгара жоп доьхур ду, хьесап дийр ду? Фал джавабу, жоп: «Иннама юхьасабу Ӏалайхил Ӏабду явмал къиямати», къематдийнахь Делан лайна жоп доьхур долуш, хьесап дийр долуш долу хӀума, «хӀува ихтияруху», цо харжар ду хьуна, «ал-афӀала аллати яӀмалуха», ша еш хила йолуш йолу и Ӏамал, и белхаш буй, ша беш хила болуш болу белхаш буй, цо харжар, то есть его выбор. Из-за выбора он будет отвечать. Из-за выбора ему придётся отвечать. Дика дахь, дика дахь, Дала диканца бекхам бийр бу. Вон дахь, Дала Онца бекхам бер бу. Нуьцкъала диканиг дойтуш дац АллахӀ Дала цунна, цунна ца дезашехь, цо ца хаьржинашехь. Нуьцкъала цунна ца дезашехь, цо ца хаьржинашехь, вониг АллахӀ Дала дойтуш дац цунна. Выбор елла кхунна. Делан нийсо ю кхин. АллахӀ шен сифат долуш ву ша, нийсо еш ву, нийсо ю аьлла. Цундела выбор АллахӀ Дала шен ниӀматаца, шен къетамца вайгахь йитина а вайна елла иза. العبد مختار أفعاله. Делан лай шен белхаш ша хоржуш, он выбирает свои действия, хотя он делает эти действия только при помощи Аллаха جل جلاله. محاسب عليها. Вот оцу шен афӀалашна, шен белхаш жоп доьхур долуш ду цуьнгара, из-за того, что он их выбрал. يحاسب العبد على اختياره. Делан лайга жоп доьхур ду, хьесап дийр ду, على اختياره, цуьнан харжаман тӀехь. Из-за выбора أفعاله كلها, цо берриге белхаш харжар бахьана долуша, оцу белхашах жоп доьхур ду цуьнгара. فكل فعل يفعله, хӀора болх боху Делан лайно беш болу, باختياره وقصده, шен харжамца, шен лаамца, يدخل في الحساب والمسؤولية, жоьпаллий, хьесапан кӀел буьйцуш бу и боху. Всё, что ты делаешь через свой выбор, любой болх буй, ахь выбирать беш деш долу. Жоьпаллий кӀел доьдуш болх бу хьуна иза боху. ТӀаккха цхьаболу болх ма бу, хьан выбор йоцуш беш цуьнах тӀаккха цхьадолу движенеш ю вай еш. Хьан выбор йоцуш, хьан лаамца а доцуш, хьан керахь хӀума а доцуш, хьоьгара Дала дуьйрича долуш долу хӀуманаш ду уьш. Масала, наб кхетий, наб кхечу хенахь цхьаъ де ахь. Хьан лаамехь дина хӀума дац ахь иза. Кхетий? Хьан лаамехь воцуш цомгуш хила йогӀу, цомгуш хилар хьоьгара жоп доьхур ма дац. Хьайн лаамехь воцуш, хьан ницкъ кхачарехь доцуш долу хӀуманна Дала хьоьгара жоп доьхур долуш дац. Хьан лаамехь волуш, ахь динчугара Дала жоп доьхур ду, хӀунда, لأن التكليف, болх тӀебиллар дуй, АллахӀ Дала таклиф, хӀума тӀедиллар дуй вайна, يكون على الأفعال, и таклиф белхаш тӀехь хуьлуш ду иза, التي اختارها المكلف. Мукаллафо, хьекъал долуш, пхийттара ваьлла, кулфат, таклиф, Дала шена жоьпалла тӀедиллинарг вуй, иза цо хаьржина болуш болу белхаш буй, цунна тӀехь бу уьш. Таклиф цунна тӀехь ду. لأن التكليف يكون على الأفعال التي اختارها المكلف، والاختيار, харжам, هو السبب, и бахьана ду хьуна, في الثواب, хьуна мел баларехь, والعقاب, хьуна Ӏазап дарехь. Ахь беш хила болуш болу болх и хьакхуьлуш верг АллахӀ велахь, и харжам Дала хьуна белла, и ниӀмат хьуна дина, хьайна лууш долу диканиг харжинахь, я хьайна лууш долу вониг харжинахь. Ахь диканиг харжарна мел лур бу хьуна, ахь и вониг харжарна, ахь и вониг дарна, харжа а хаьржина, ахь и вониг дарна. Къа хир ду хьуна, харжа а хаьржина, айхьа хьайн лаамца царна ахь диканиг дарна мела а хир бу хьуна. То есть, мела, Ӏазап. Хьанца связаны ду? От чего зависит? От выбора зависит. فإن اختار المكلف, мукаллафо, пхийттара ваьлла хьекъал долуш волу мукаллафо, العمل, цо цхьа Ӏамал, الصالح, дика Ӏамал цо харжахь, كتب له الأجر, ял дӀаязйира цунна. وإن اختار العمل المحرم, хьарам еш йолу Ӏамал цо харжахь, كتب عليه الإثم, оцу Ӏамал тӀехь къа дӀаяздийр ду цунна. وكذلك إن اختار ترك الواجبات, важибаташ, фарзаш цо дитар харжахь, масала, ламаз дитар харжи-кх цо, шен лаамехь ламаз ца ди-кх цо, يعاقب على تركه, и важиб долуш долу Ӏамал цо йитарна, Ӏазап дийр ду цунна. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху, بسم الله الرحمن الرحيم, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ницкъ кхочург бен АллахӀ Дала тӀедиллина дац хьуна. لها, оцу нафсан, оцу дегӀан ду хьуна, ما كسبت, ша йина хила йолуш йолчу дика Ӏамалийн мел хир бу цунна, وعليها, цунна тӀехь ду хьуна, ما اكتسبت, ша йина хила йолуш йолчу вочу Ӏамалийн къа цунна хир ду хьуна боху. والحمد لله رب العالمين.